Poetica para Domingo López Díaz, alias Muquima GT, y para su hijo Cuaichu. Así suena Lema Record, Lema Record, Lema Record, Lema Record. Kianera nyuki, kiane kuta, niteni bentika peka puta ju. Usumana kaya hipa puta ju, mase pari tika peka puta ju. Usune tebati pu anyuki mu. Jenati anati munatu gene tata ai nyari muati vetse kayu tunyuki juku satatsu nakaraku maitu pena puta ju nasakayu beni napuje keni namusha uita junami matsu ada shakonari netasha tutsu ada natukari nahuja khatu tukari pikate shamhukutsu nasumusha hetse hinapitipi. Claro, y con esta canción mando saludo para Lino, Cuyo NNM hasta Aguasarca, Hatsurique y puro familia López González. Y de igual manera para su mamá Julia González. Así nomás. Sabatsuti naime nakareti ma dinara eriwa kiti janatsu nakwati na yuve takekaritse sabatsuti shotu karakumate wana uta yuka manapatine. Sabakenti ane kwana yuvetsu shukashe iyari tutani nitsu shamatsu shanyuki sheirari tsu wana uta yuka nani yekeni sabana ukaima nani yekeni. Wana tutukari na tupitetsu kyo meja ashe manapatine sabatsuti shautu nakatukupi shamatsu shenyuki ena nyujuni anashe igari hipo atika.